Namaste, dear friends and readers. Today we will be chanting 108 names hymn of Lord Vishnu from Padma Purana. Atha Padma Puranokta Vishnoho Shatanama Stotram Kunjala Uvacha Stotram Tasya Pravakshyami Paparashi Vinashanam Suputra Shatanamakyam Naranam Gatidayakam Tasya Devasya Krishnasya Shatanamakyamuttamam Sampratyeva Pravakshyami Tachrunushva Sutottama Vishnor Nama Shatasyapi Rishincham Vadamyaham Devam Chaiva Mahabhaga Sarva Papa Vishodhanam Vishnor Nama Shatasyapi Rishir Brahma Prakirtitaha Omkaro Devata Proktaschamdo Nushtup Tathaivacha Sarvakamika Samsiddhyai Mokshe Cha Viniyogakaha Asya Vishno Shatanama Stotrasya Brahma Rishihi Vishnur Devata Anushtup Chamdaha Sarvakama Samriddhyartam Sarvapapakshayarthe Viniyogaha Namamyaham Hrishikesham Keshavam Madhusudanam Sudanam Sarvadaityanam Narayanamanayam Jayantam Vijayam Krishnam Anantam Vamanam Tataha Vishnum Vishveshwaram Punyam Vishwadharam Surarchitam Anagham Tvagahantaram Narasimham Shriyah Priyam Shripatim Shridharam Shridam Srinivasam Mahodayam Shriramam Madhavam Moksham Kshamarupam Janardanam Sarvajñam Sarvavettaram Sarvadam Sarvanayakam Harim Murarim Govindam Padmanabham Prajapatim Anandam Jnana Sampannam Jnanadam Jnananayakam Achyutam Sabalam Chandram Chakrapanim Paravaram Yugadharam Jagadyonim Brahmarupam Maheshwaram Mukundam Tam Suvaikuntham Ekarupam Jagatpatim Vasudevam Mahatmanam Brahmanyam Brahmanapriyam Gopriyam Gohitam Yajñam Yajñangam Yajñavardhanam Yajñasyapi Subhoktaram Veda Vedanga Paragam Vedajñam Vedarupam Tam Vidyavasam Sureshwaram Avyaktam Tam Mahahamsam Shankhapanim Puratanam Purusham Pushkaraksham Tu Varaham Dharanidharam Pradyumnam Kamapalam Cha Vyasam Vyalam Maheshwaram Sarvasaukyam Mahasaukyam Moksham Cha Parameshwaram Yogarupam Mahajnanam Yoginam Gatidam Priyam Murarim Lokapalam Tam Padmahastam Gadadharam Guhavasam Sarvavasam Punyavasam Mahabhujam Vrindhanatham Bhratkayam Pavanam Papanashanam Gopinatham Gopasakham Gopalam Goganashrayam Paratmanam Paradhisham Kapilam Karyamanusham Namami Nishchalam Nityam Manovakkaya Karmabhihi Namnam Shatenapi Supunyakarta Yastauti Krishnam Manasa Sthirena Sayati Lokam Madhusudanasya
विहाय लोकानिह पुण्यपूतः नाम्नां शतं महापुण्यं सर्वपातकशोधनं जपेदनन्यमनसा ध्यायेद्ध्यानसमन्वितं नित्यमेव नरः पुण्यैः गङ्गास्नानफलं लभेत् तस्मात् तु सुस्थिरो भूत्वा समाहितमना जपेत् त्रिकालं च जपेन्मर्त्यो नियतो नियमे स्थितः अश्वमेधफलं तस्य जायते नात्र संशयः एकादश्यामुपोष्यैव पुरतो माधवस्य यः जागरे प्रजपेन्मर्त्यस्तस्य पुण्यं वदाम्यहम् पुण्डरीकस्य यज्ञस्य फलमाप्नोति मानवः तुलसी सन्निधौ स्थित्वा मनसा यो जपेन्नरः राजसूय फलं भुङ्क्ते वर्षेणापि च मानवः शालग्रामशिला यत्र यत्र द्वारवती शिला उभयोः सन्निधौ जाप्यं कर्तव्यं सुखमिच्छता बहुसौख्यं प्रभुक्त्वैव कुलानां शतमेव च एकेन चाधिकं मर्त्य आत्मना सह तारयेत् कार्तिके स्नानकर्तायः पूजयेन्मधुसूदनम् यः पठेत् प्रयतस्तोत्रं प्रयाति परमां गतिं माघस्नायी हरिं पूज्य भक्त्या च मधुसूदनम् ध्यायेच्चैव हृषीकेशं जपेद्वाथ शृणोति वा सुरापानादिकं पापं विहाय परमं पदं विना विघ्नं नरः पुत्र संप्रयाति जनार्दनं श्राद्धकाले हि यो मर्त्यो विप्राणां भुञ्जतां पुरः यो जपेच्च शतं नाम्नां स्तोत्रं पातकनाशनं पितरस्तुष्टिमायान्ति तृप्ता यान्ति परां गतिम् ब्राह्मणो वेद विद्वान् स्यात् क्षत्रियो विन्दते महीं धनवृद्धिं प्रभुञ्जीत वैश्यो जपति यः सदा शूद्रः सुखं प्रभुङ्क्ते च ब्राह्मणत्वं च गच्छति प्राप्य जन्मान्तरं वत्स वेदविद्यां प्रविन्दति सुखदं मोक्षदं स्तोत्रं जप्तव्यं च न संशयः केशवस्य प्रसादेन सर्वसिद्धो भवेन्नरः।